Үй тапсырмасы таңдамалы туынды, ортада Фемида Ақтөбе. Достар, сөздің құдіреттілігі соншалықты барлық жағдайдан сытылып шығуға болады. Хабарлауды мұқият тыңдаңыздар. Үй тапсырмасының тақырыбы таңдамалы туынды. Ал әрбір таңдамалы туындының авторы немесе кез келген тұлға барлығы осы адамдардың алдынан өтеді. Ендеше Астана Ақтөбе тас жолы 538-ші шақырымда орналасқан май бекеті. Басын жасайма сенің, қай жақ ұшып бара жатсың сен? Көкөу, біз қайта сені ұстап алдық, 60-пен жүретін жерде 65 ұстап сен. Адам қақып кетсең не істейсің? Біз сені қайта жер кезінде тоқтатып алдық. Басекенге рахмет айт. Мен қайта сен? Ақ пейілді адам. Кешіріп отырмын. Кешіріп атыр сені. Қайта сен кешіріп отырмын мен. Қайсына салайын? Бәке айтқан жоқпын ба, мен алайыншы бүгін. Кеше алдың ғой, бүгін мен ала қояйын деп бала шағам. Онда еркекше шешейік. Еркекше? Иә. Кел. Сулифа. Рахмет. Жас, жолдарымыз. Жасы. Рахмет. Отық бетті. Айттым ғой, бұлай істеші, не істеп жатсың? Осы ойынды ойнамай қой көреді, бір ережесін білмейтін сияқтымыз, отылық бала береді. Әне, көрдің ба, қара 14 ұшып келе жатыр. D768 VZM оң жақ қапталға тоқтаңыз. Саламатсыз ба? Саламатсың. Танисың ба не? Жо-жоқ, танымын. Қай жаққа ұшып бара жатсыз? Хаттама толтырам. Толтыр. Атың кім? Есет. Құжаттарың бар ма? Бар. Сіздер кімсіздер? Ойбай. Танымай қалдың ба не? Танымай қалдың. Біз Маша мен Аюымыз. Аю. Майы қызметкеріз, басқа кім тоқтатады сені жолды? Не ойнап тұрсыздар, мен бірге телефон соғам. Кімге соғасын? Айтам ба? Бәріне соқ, соға бер. Барлығына соқ, маған соқ ба шытек. Үшті ол. Алы, мұнда ұстап алды, сөйлесші өнші. Кел. Есет. Есет! Жіберем. Жіберем! Бара бер бір. Рахмет. Рахмет! Жақсы. Кім бол сөйлескен? Білмеймін, танымаймын. Танымасаң, неге жіберіп қойдың? Жібер деп жатыр ғой, әр жағынан жібермеймін мен де. Жібер деген барлық адам жібере беруге болмайды. Оқушы анаң даусы қорқынышты, бір түрлі қорқып кетті таза, басқа әңгіме айтшы. Негізі бұлар бізді басынайын деген. Дұрыс. Бұлар деген біз тоқтатамыз. Бұлар алады да қоңырау соғады. Сосын біз жіберіп қойған машинасын соғады. Сосын біз бұларды уайымдап тоқтатамыз ғой. Бірдеңе бүлдіріп қоймасын деймін. Дұрыс. Тамақ іштім екен деймін. Дей бермесін, айтарымды өлмей жатырмын. Көмек сұрадым ғой. Әне, қара джип ұшып келе жатыр. Тоқтат. D777MMM. D777MMM біздің бастық. Басеке, біз сізді жақсы көреміз. Жолыңыз болсын. 417-ші патрульдің атынан келесі ән тек қана сіз үшін, басеке. Есіл ағады, есіл ағады. Болды ма? Кетік қалды үш. 418. Бағдаршамның қызыл түсіне бір Opel машинасы өтіп кетті. Не істейін? Қаншаға келсін? 5000 дейді ол. 5000-ға келсі, 5000. Нөмірі қандай? X630. Болды, келісе алмайсың, хаттама толтыра бер, оның несін сұрап жатсың? Басеке. Әне, ақ жигули кетіп қалды, тоқтатшы. Ақ жигули, тоқтаңыз. Салматса, кешіңіз кірген ма? Қайда жүрсің кешігіп? Отыр. Жұмыс уақыты қанша басталып кетті, бағана бір күтіп отыр қой. Отыр 2000 теңге. Әй, сендер кімді тоқтатқан білесіңдер ма? Білеміз. Кімді? Сені. Әй, сендер алдымен өз-өздерін таныстыру керексіңдер. Ой, ба. Дайындал, дайынсың ба? Иә. Таныстырсам өзіңді. Майы қызметкері мен болам, 538-ші шақырымда тұрам. Бәрін алып тоқтатам. Менің салатымның сыры істегенде үйде... Айтпай. Не ойнау өтсің сен? Бізді қайда істейтінізді білесің бі? Қайда? Жұмыста. Аға, бірден ол келсек енді. Не айтасың? Мен не айтам деген, әңгіме айтам, тақпақ айтам, алына серіктің туған күнде өлі айтам. Не ұрваңда өтсің? Келсек, аға. Аға. Жоқ, камера тұр, камера мен жұмыс тұр. Ей, ақшантық камера. Камера тұр, ақшантық. Ей, қашықтай алмай қалам, ей, ой деймі. Ей, машинаңыз ұзасың, отыр. Келісікті, аға.
Келісік. Келісік. 1000 теңге. Шыдатпайсыңдар ғой, өстіп теңдер. Камераға қараймыз бәріміз. Кеттік. Мен пара алып жатқан жоқпын. Мына бала менің досым. Қарыз жаймаған, қарызын қайтарып отыр. Үшіміз жандай бауырымыз, доспыз. Шын айтам, кәдімгідей. 538-ші шақырымда орналасқан май бекеті. Енді сіздер 418-ші шақырымға ауысасыздар. Алағай. Енді 5-6 жылда сөйтіп қалаға жетіп аламыз. Деді жасыл қала жайлаған. Көркіңе келбетіңе тоймаған. Сағынып солуласым қаламны. Көрмесем бір сәт тойланам. Ақтөбесім қала арайлы. Достар, 4-ші соңғы сөз. Біз Премьер Лиганы 2 жыл жайдарман ойнап армандадық. Қазір Премьер Лиганы финалындамыз. Демек, армандар орындалады. Армандар мекеніне айналған жайдарман. Рахмет.